Rwanda, gwlad yn nwyrain Affrica sydd wedi achosi tipyn o gur pen i wleidyddion Prydain yn ddiweddar. Ar ôl misoedd o ddadle a digonedd o anghytuno, daeth cadarnhad am gynllun y prif weinidog Rishi Sunak i anfon rhai ceiswyr lloches yr holl ffordd o Brydain i Rwanda. Bob blwyddyn, mae miloedd o bobl sy'n dianc o wledydd peryglus yn dod i Brydain ar gychod bach fel hyn. Mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw yn geiswyr lloches, ac mae'r daith yn un peryglus tu hwnt. Bwriad Rishi Sunak felly yw stopio'r cychod yma and we will stop the boats. ac anfon rhai ceiswyr lloches o Brydain i Rwanda. Mae pob un o'n eisiau croesawu cymaint o bobl fel sy'n bosib. Ond ar hyn o bryd, ni'n croesawu rhyw cannoedd miloedd o bobl yma sy'n wedi dilyn y reolau. A ni ddim yn meddwl bod e'n deg ar hyn sy'n dilyn y reolau, os ni'n just ganiatau bobl sydd ddim wedi dilyn y reolau i ddod yma ac yn aros. Ac yma yn San Steffan yn Llundain mae'r dadle wedi bod. Ar ôl i'r Llywodraeth ennill y bleidlais yma, bydd cynllun y prif weinidog yn cael ei hanfon i'r Brenin Charles, gan ddod yn rhan swyddogol o gyfraith ein gwlad. Ond nid pawb sy'n hapus am hyn, gan gynnwys Cynllun, sy'n gweithio gyda ffoaduriaid a cheiswyr lloches. Mae'r llawer o adroddiadau am Rwanda sydd yn dangos bod y ddim yn gwlad ble mae ffoaduriaid yn cael rhywle saff i fyw ers blynyddoedd. Mae'r Llywodraeth wedi bod yn trafod y cynllun yma neu cynllunau tebyg iawn, a mae ddim wedi gwneud dim byd i atal nifer o bobl sy'n trio dod ar y ceiswyr lloches. Ydy, mae'n gynllun dadleuol sy'n hollti barn pawb. Ond myni mae Rishi Sunak bydd y cynllun yn digwydd gweitha'r holl anghytuno.